Baranıyı ciddi ciddi tutuyor. Kaç yıl? Možda i tu se treba nejačiti staviti kad bude, ko zna gdje on ide. E, uopću i ja da skupim. Pa onda stoji tu, čuvaj, zato što će ti opet neko zauzeti i rade te dve. Ne znam ja to. Vidite nekog da ti uključi. Ne znam kako.